Asseyez-vous, mes petites graines. Je vais commencer. Aujourd'hui, on oublie la fraîcheur et le croquant. Je vous emmène en voyage vers le sud, là où le soleil tape fort et où les papilles se régalent. Tada! Mesdames, messieurs, l'aubergine, toujours brillante, toujours impeccable. On dirait qu'elle a un coiffeur personnel dans le bac à légumes. Côté famille, c'est une solanacée, même clan que la tomate et la belladone. Une lignée dans laquelle il vaut mieux se faire respecter. Son ancêtre, Solanum incanum, qu'est-ce que je suis savant quand même, vit encore en mode sauvage dans les zones tropicales d'Afrique comme l'Éthiopie. Une plante robuste qui a légué à l'aubergine son goût pour l'aventure et sa solide carapace. Elle apparaît dans des textes chinois du 1er siècle avant notre ère. On la cultive déjà, on l'améliore, on lui invente de nouvelles formes. Pendant que le reste du monde découvre encore les bienfaits du feu, puis elle se transforme. Des longues, des rondes, des violettes, des blanches, des zébrées qui ont l'air sorties d'un comics. Et ce sont justement ces variétés blanches, petites et ovales, introduites en Angleterre au XVIIIe siècle, qui ont inspiré le mot eggplant, la plante œuf en français. Elles avaient vraiment une tête d'œuf. Quand elles débarquent autour de la Méditerranée, méfiance. Une solanacée, sûrement toxique. Alors on l'admire, à distance, comme un objet précieux, peut-être même dangereux. Jusqu'au jour où quelqu'un la cuisine avec de l'huile d'olive. Fin du procès. Voilà. Biochimie Express. Elle contient des glycoalcaloïdes. Crue, ça peut piquer un peu les intestins fragiles, mais après cuisson, elle devient fondante, onctueuse, presque noble. Plus de 90% d'eau, et pourtant une personnalité qui prend toute la scène, la magie de la cuisine, signée Solanum melongena. Au bout du voyage, on obtient un légume qui a traversé continents, empires et préjugés pour s'installer définitivement dans nos assiettes. L'aubergine, c'est la diplomate élégante du potager. Toujours prête à jouer son rôle à la perfection, sans jamais hausser le ton.